Nyab mas tau khoom ntau tiag na. Lawv tsis nyob tsev tas los? Mus lawv tuaj thauj. Tsis muaj twg tuaj thauj. Hauv ncoo. Laj ntxhua dhau. Muaj zog ntxhua tau. Tau ib koob ntxiv no. Neb tsim nyog dhau, neb tsis hais txog dab tsi kiag. Khwv tab laug yuav tsis tau mov no ho yog yus khwv yus na. Muab ib rab hlau ncaws thiab ib rab txuas thiab ib rab peeg. Tej ko me me ces yus mas yuav yus. Mas zag ces neb thawj kiag mus ces neb tsis tau zag mos. Nej yuav tsum hlub niam thiab lawv tshaj qhov nej xav. Thaum twg lawv laus laus tso mam hlub yom, hais yom. Yog no mas lawv hlub yus. Yog no hlub hauv siab. Thaum twg lawv laus laus tso. Tso kiag nram qhov chaw ntxhua kub hlab.